Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama ya Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini teman-teman, ada banyak bener ondel-ondel pada takut sama kucing. Ah, kucing kayak bagaimana ya teman-teman? Masa iya pada takut sama kucing doang? Pada penasaran pan teman-teman? Yaudah nyok, cus lihat aja nih videonya. Teman-teman, sore-sore begini seperti biasa kita jalan-jalan teman-teman, sembari mencari ondel-ondel. Jadi dari kemarin emang sendirian terus nih teman-teman. Mumpung motor baru ini kita nyobain, kagak usah ajak-ajak Bang Baran. Hai. Pas bener no, di sono ada ondel-ondel teman-teman. Nanti kita cegat aja ya. Kita tunggu gimana ya? Ntar Jamila cari pinggiran dulu deh ya teman-teman, tanggung ini soalnya. Bagaimana teman-teman? Motor Jamila keren kan teman-teman? Hai, mantep dah pokoknya. Ini hadiah teman-teman. Hai. Nah, kita berhenti di sini aja ya teman-teman ya. Noni no teman-teman, ondel-ondelnya lagi pada mengarah kemari, lagi pada kan dia sendirian ya. Si Empo no, Empo baju merah no, lihat no, pakai selendang batik. Kita tungguin di mari aja ya teman-teman ya. Kita tanyain dah ya. Kita tanyain, kita suruh joget. Ah, Empo, rumahnya lagi girang bener ini ya. Empo, oh Edda yang manggil di mari, nengoknya ke sono. Mbak, Siapa? Sini, nih duit nih. Sini cepetan. Ini dikasih duit. Ah, mana pangeran duit aja. Iya, duit mah ngendus aja. Iya, semangat bener kok. Ya udah, kan udah dikasih duit. Iya, apa Joget tuh? dulu, joget. Aduh, Po, aing nggak mau joget ah. Iya, yang lagi ngeri banget ini, Po. Di sono tadi di tengah jalan ada itu, Po, kucing gede banget ih, belang-belang. Ih, takut, Po. Lah, kucing amit kucing aja kok takut sih, Po. Iya, kucingnya gede bener habisnya. Ayah mah bukannya takut sebenarnya, Po. Cuma geli aja sama bulunya. Kalau kena bulunya nanti ingusan. Oh, ya Allah, alergi. Kucing apaan gede? Anggora, anggora. Wah, kagak tahu, anggodo kali ya. Ya udah, Po. Serem, Po, dah. Iya, muah, muah. Ayo mau pulang dulu, ah, ngeri. Ih, Curang geli. bener, Po. Curang bener. Udah dikasih duit kagak mau joget lagi. Iya, itu mah rezeki ayah berarti. Udah langsung kabur lagi, Iya, Po. dadah. Aduh, teman-teman, kacau bener nih, teman-teman. Ondel-ondelnya kabur lagi. Ya lanjut aja deh, Nyok. Kita cari ondel-ondel yang lain aja ya, teman-teman ya. Tahu no si Mpok, takut kucing. Kucing apaan? Kucing emang banyak di pinggir jalan. Yaudah Nyok, ah teman-teman cus dulu. Kita cari lagi nih ondel-ondel di mana ya? Ah, no dia dia. Jamila udah ngeliat nih dari sini nih. No, kita tungguin di mari ya teman-teman ya. No, ah si Empo juga yang pakai baju hijau selendang batik. Empo, masih nengok-nengok kayak orang keder dia, ngapain aja? Empo sini, Po. Dah si Empo. Iya, sini. Iya, Jamile. Ih, tolongin, tolongin. Itu ada orang rame-rame bener tuh di Lah, pojokan ada apa, sana, Po? no. Di Ada tengah apa? jalan. Ada Ada apa? kucing gede banget, no. Kucing Iya, lagi. kucing belang-belang, Po. Ya ampun, orang-orang pengen liwat kagak bisa. Kalau Masa berani mah sih? tolongin dah. Kalau aing mah, maaf, maaf kate, aing ngeri dicakar, Po. Pernah ya, ini punggung aing dicakar sampai begaret, aduh. Pada tolongin ya. Aduh, kucing apaan sih? Gampang dah. Oh, kagak tahu dah, aing mau Nanti pulang kali aja deh. gotong lah Ih, kucing. iya udah gotong dah sono di tengah jalan, Po, soalnya. Yaudah, iya, iya, dah, Po, Oh, iya. iya, iya dah. Aduh, teman-teman, nih udah dua ondel-ondel nih kita. Kita ketemu ondel-ondel pada ketakutan sama kucing. Kucing apaan sih ya, teman-teman? Jadi penasaran nih, teman-teman. Atau kita samperin aja kali ya? Iya dah, temenin temen ya. Tapi ntar dulu no, nanggung no. Di sono ada ondel-ondel no, teman-teman. Wih, pas bener, rame bener. Ada rombongan ondel-ondel, ada empo abang, wih, seru bener ini. Ntar dulu ya temen-temen ya. No, si empo juga aduh pada lari-lari. Lari-lari apa joget-joget pada kegirangan kayaknya. Empo, Romani girang bener. Iya, aduh. Empo Jamile tolongin aja ini, aduh. Di sana nah, ada kucing tengah jalan. Aduh, ayo takut bener. Kucing iya, ayo mau liwat kagak bisa, ayo kagak bisa pulang nih. Aduh, kagak bisa pulang gimana? Nyamile itu tolong kucingnya tangkepin. Ya Allah, Jamile tolongin, ayo mau pulang. Pulang. Ya. Ya kenapa ini teman-teman? Waduh, kisruh bener nih teman-teman, ondel-ondel. Ampe rombongan ondel-ondel pada kabur, pada ketakutan sama kucing. Nah, sekarang kita pengen tahu nih teman-teman, kucing yang kayak bagaimana sih yang bikin takut ondel-ondel? Lapan ondel-ondel badannya gede, masa takut sama kucing? Ya udah dah teman-teman, kita cari aja nyok kucingnya, kita samperin nyok.